Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat, apa kabarnya? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat serta rezekinya selalu dilancarkan. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, pada video kali ini saya akan berbagi tips cara mengobati batuk. Insya Allah cara ini efektif untuk mengobati batuk ya teman-teman. Nah, caranya cukup mudah. Teman-teman cukup melakukan pemijatan di area tangan. Ini jari telunjuk sama jari tengah. Nah, tengah-tengah sini ya teman-teman. Teman-teman lakukan pemijatan atau penekanan di area sini. Sini ya teman-teman. Tekan atau pijat selama 2-3 menit. Nah, silakan teman-teman tekan. Jika teman-teman sedang merasakan sakit batuk, pasti pada saat ditekan akan merasakan sakit. Setelah itu lakukan penekanan di area ini ya, jari manis ya teman-teman. Sama lakukan penekanan atau pemijatan kurang lebih selama 2-3 menit. Nah, setelah itu setelah di area telapak tangan, lanjut di area sini ya teman-teman. Ini siku. Nah, sini kurang lebih 3 jari ya teman-teman. Silakan lakukan penekanan. Sama untuk durasinya kurang lebih 2-3 menit. Insya Allah cara ini efektif untuk mengobati batuk ya teman-teman. Nah, lakukan sama kayak tadi, lakukan di tangan kanan juga ya teman-teman. Jadi lakukan cara ini di kedua tangan kiri dan tangan kanan. Silakan teman-teman rasakan manfaatnya. Jadi sebelum kita mengkonsumsi obat, alangkah baiknya kita melakukan terapi ini ya teman-teman. Insya Allah cara ini efektif untuk mengobati batuk. Ini bisa dilakukan sendiri atau meminta bantuan teman atau saudara ya. Nah, oke teman-teman, silahkan praktekkan. Mudah-mudahan tips ini membantu untuk mengatasi atau mengobati batuk yang teman-teman alami, dan mudah-mudahan teman-teman yang sedang mengalami batuk segera disembuhkan. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.